Өлең сөздің патшасы сөз сарасы Абай Құнанбаев. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, теп-тегі жұмыр келсін айналасы, бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бишарасы, айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы, әуелі хаят хадис сөздің басы, қосарлы бәйіт мысал келді арасы, қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оналласы, мешіттің құтпа оқыған ғұламасы, мүнәжат уәлилердің зар наласы, бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әр бірі келгенінше өз шамасы, өленге әр кімнің ақпар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы, іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы, бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айта деген сөз қосарлап, ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең ғыпты жоқтан қармап, қобыз бен домбыра алып топта сарнап, мақта өлең айтыпты әр кімге арнап, әр елден өлең менен қайыр тілеп, кетірген сөз қадырын жұртты жарлап, мал үшін тілін безеп жанын жалдап, мал сұрап біреуді алдап біреуді арбап, жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтар құдай қарғап. Қайда бай мақтан шаққа барған таңдап, жиса да бай болмапты қанша малдап, қазаққа өлең деген бір қадірсіз, бұл жырақ көрінеді солар даңдақ. Ескі беше отырман бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрман зарлап, сөз түзелді тыңдаушы сенде түзел, сендерге де келейін енді аяңдап. Батырды айтсам ел шауып алған талап, қызды айтсам қызықты айтсам қыздырмалап, әншейін күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт шабандап, көнгенім ақ соған деп жүр табандап, кісім сінген жеп кетер білімсіз көп, жіберсем өппелеме көп жамандап. Амалдап қарағайды талға жалғап, әр кім жүр алар жердің ебін қамдап, мақтан қуған малқұмар нені қалсын, шықпаса мыңнан біреу талғап-талғап. Мал жиып арамдықпен ұрлап-қарлап, қусың десе қуанып жүр алшаңдап, қақса соқса бір пайда түсеме деп, елдің байын елертіп жау мұндалап. Ынсап, ұят, ар-намыс, сабыр талап, бұларды керек қылмас ешкім қалап, терең ой, терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жүндей сабап.